150 fá að koma saman í stað 50 samkvæmt nýjum sóttvarnarreglum sem taka gildi eftir helgi. 1 metra regla tekur gildi víða og grímuskylda verður undantekning. Skiptar skoðanir eru minni grímunotkun. Samið var vopnahlé milli Ísraelsmanna og Hamas í gær. Það hefur haldið í dag fyrir utan lögregluaðgerðir eftir bænir við mosku í Jerúsalem sem skildu nokkra eftir sára. Ekki áformað að hækka vestari varnargarðinn í Nafnlausadal meira en hraunið komið í hæð við hann. Aðstoðar yfirlögregluþjónn segir að fari hraunið niður í náttaka þurfi að taka ákvörðun frekari framkvæmdir. Vonir standa til að niðurstaða hvernig eigi að skattleggja miðla á borð við Facebook og Google hér á landi liggi fyrir áður en langt líður. Fjármálaráðherra segir málið risa stórt. Fréttamaður BBC sem tók frægt viðtal við Díönu prinsessu árið 1995 beitti blekkingum til að komast í kynni við hana, leiðir ný rannsókn í ljós. Breska ríkisútvarpið hefur beðist afsökunar. Gott kvöld. Verulega verður dregið úr samkomutakmörkunum eftir helgi. Grímuskylda verður undantekning og 1 metra regla tekur gildi víða. Veitingafólk segir tilslakanir hafa mjög jákvæð áhrif en skiptar skoðanir eru minni grímunotkun. 150 fá að koma saman í stað 50 samkvæmt nýjum sóttvarnarreglum sem taka gildi á þriðjudaginn. Sundlaugar og líkamsræktarstöðvar geta aftur tekið upp starfsemi án takmarkana. 300 mega sækja menningar og íþróttaviðburði, 200 mega verið í verslunum og þá voru veitinga og skemmtistöðum leyft að taka móti gestum til klukkan 11. Bólusetningar ganga vel, þannig að þetta er alveg tímabært. Fórstu eftir ráðleggingum sóttvarnalæknis í einu öll? Já, við vorum sammála þetta allt saman. Þá tekur 1 metra regla gildi á sitjandi viðburðum í skólastarfi, í sundi og á veitingastöðum. Sem að skiptir auðvitað mjög miklu máli fyrir veitingahús sem að reka sína starfsemi í litlum rýmum, þannig að sem að myndu lítið finna fyrir aukningunum úr 50 í 150. Þannig að þetta er svona ýmis konar tilslaganir og koma til með að breyta mjög miklu fyrir almenning sem betur fyrir. Ég upplifi þetta í raun og veru svolítið sem eitt risastórt skref. Þetta er langstærsta skrefið. Við erum mjög erfiðan vetur og ég byrja að brosa mjög breytt því ég heyrði þessar tilslakanir á það. Bragi segist nú vera bjartsýnni fyrir sumarið. Hann geti tekið á móti fleirum og verið með opið lengur. Ég bara býst við því að þetta er eftir að hafa 30% aukningu í för með sér á sölu. Og það er ekkit smá. Það er eiginlega munurinn á tapi og hagnaði. Stærsta breytingin þó líklega að grímuskylda sem hefur verið gildi í 8 mánuði verður felld niður í verslunum og á vinnustöðum. Einungis verið gert krafa gríma og ýmsum viðburðum þar sem setið í starfsemi sem krefst nándar á heilbrigðisstofnunum og í strætó. Ég hlakka mjög til. Ég held að sé allir orðnir nokkuð þreyttir á þessu en þetta hefur samt náttúrulega gert sitt gagn. Þetta er svona beggja blands. Mér finnst það bara að þeir sem eru búin að vera bólusettir, kannski alltaf læg fyrir þá að hafa ekki grímuna. Náttúrulega þeir sem eru ekki ennþá búin að vera bólusettir og fínt að halda að vera með grímuna þá skilur. Ég held að það sé mikið öryggi fólki því að við séum með hérna grímu og það eru einhver smit í samfélaginu og svona, þannig að hérna mér líði betur. Ég er líka heldur ekki full bólusett, bara búin að fara í fyrir bólusetninguna. Ég er nú alltaf að kafna hálfpartinn hérna undir grímuna en ég læt mig hafa það öryggisins vegna. Ég er svolítið hrædd við það. Við veist verið að fara svolítið svona rætt í aflýtingar. Ég er bara mjög glaður með það. Þetta er, já, bara tímabært, finnst mér. Og fagnar væntanlega öðrum aflýtingum? Jú, bara ég held að ég og allt ungt fólk fögnum því. Nýr veruleiki blasir við afgreiðslu fólki í verslunum þegar viðskiptavinir fá að vera grímulausir þar. Og ég eftir að heyra frá mínum yfirmönnum hvernig krónan mun höfða í þessu, sko. Það ég meina að gríman hefur verið aðal svona varnar skinni okkar í verslunum, sko. Mér finnst óryggið sem að hafa grímur með inn í bóðið. Bara tala með fólki svona í stutt, nálega. Mér finnst óryggið að hafa grímur. Og eins gríman vera svo mikið öryggi að það er alveg svolítið stressandi.
hvað varða breytingar á landamærinum var í dag ákveða að framlengja reglugerð sóttkví einangrun og sýnatöku til 15. júní. Þó verður skyldu dvöl í sóttvarnahúsi felld úr gildi 1. júní og þá mun boðað litakóðakerfi ekki taka gildi. Það gerum við meðal annars vegna þess að það hefur auðvitað fjölga mjög þeim sem hingað koma og eru bólusettir og við teljum í raun og veru að það sé bara eðlilegra að vera ekki að breyta kurs á þessum tímapunkti heldur halda bara þessu áfram. Vopnahlé milli Hamas og Ísraelsmanna sem samið var í gær hefur haldið í dag. Þó kom til átaka við Mosku í Jerúsalem og þurfti að flytja nokkra á sjúkrahús. Mikil eyðilegging blasir við á Gaza. Eftir 11 daga sprengjuregn vaknaði fólk á Gaza ekki við slíkt í morgun. Samið var vopnahlé seint í gær. Ezrachei Israel. בפתח דבריי אני מבקש להודות לכם על העמידה האיתנה ועל החוסן המרשים שגיליתם ב-11 ימי המבצע. זה אפשר לנו להשיג את יעדי המבצע בהצלחה יוצאת דופן. 250 manns fórust í átökunum, mikill meiri hluti þeirra palestínumenn. Á Gaza var vopnahléinu fagnað. وتحيه للمقاومه وتحيه للكل وقفوا معنا وتحيه للشعب شعب غزه الصامد اللي قهر اليهود والله دفعنا ثمن غالي يا امي كثير دفعنا الثمن كثير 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 وان شاء الله هذه اخر حرب باذن الله وحنحقق كل اللي بدنا اياه رغم عن انف اللي يرضى واللي ما يرضى ويا جبل ما يهز ذكريا Það var þó ekki allt með alveg kyrrum kjörum í dag. Ísraelska lögreglan skaut höggsprengjum og gúmmíhúðum byssukúlum að fólki eftir bænir við Al-Aqsa moskuna í Jerúsalem og 21 særðist. Mikil eyðilegging blasir við á Gaza og í dag leitaði fólk að heilögum munum í rústum sem áður voru heimili þess. Það reynir á varnargarðana á gosstöðunum. Aðstoðar yfirlögreglu þjótt segir að framkvæmdin sé nauðsynleg og hraunið muni á endanum eyða því raski sem hún veldur. Þó það stæði tæft við varnargarðin austanmegin í Nablusadal eftir hádegi í dag var allt með kyrrum kjörum. En það skammt stóra högga á milli. Skömmu seinna fór að færast fjörileikinn vestanmegin við garðin sem nær gönguleiðinni. Varnargarður eða ekki. Hraunið sannaði í dag að það fer sína leið sama hvað. Það 10 mínútur síðan þessi hraunelfur fór að flæða hérna niður í grafningin á milli hraunjaðarsins þá og þessa varnargar sem núna orðin 8 metrar og það stefnir allt í að það flæði hérna yfir, þetta þunn fljótandi hraun flæði hérna yfir garðin. Skömmu seinna kom jarðýta og bjargaði málunum í tæka tíð, stund allavega. Ekki eru áform að hækka garðin meira en þetta. Hitinn upp á garðinum var slíkur að þau sem hættu sér yfir þurftu að fara á hlaupum. Það erfitt að beisla náttúruna, en varnargarðarnir eru allavega tilraun til þess. Þeim var rutt upp fyrir viku í skjóli nætur. Bara fór allt á hreyfingu þarna og það bregðast strax, þannig að við bara gerum það sem þurft að gera. Ekki var farið í gegnum hið venjulega ferli sem þarf, eins og til dæmis að fá umhverfismat. Rögnvaldur segir að það hafi verið lagt af stað þá leið, en ekki gefist tími til að klára. Skipulagsstofnun hefur mælt með því að Grindavíkurbær gefi út framkvæmdaleyfi byggt á fyrirliggjandi framkvæmdalýsingu með þeim rökstuðningi að framkvæmdir í þágu almannaheilla sé að ræða. Myndir þú telja þessa aðgerð neyðaraðgerð? Það má örugglega deila það neyð eða ekki neyð, en við teljum hana mjög nauðsynlega og alveg fyllilega þess virði að fara í hana, annars hefði ekki gert það. Rögnvaldur segir að allt kapp sé lagt á að vernda Suðurstrandaveg sem flóttaleið úr Grindavík. Og líka þar sem undan er gengið, þar sem var með þessa 50.000 jarðskjálfta síðasta árið og fólki leið ekkit vel með það, vitandi það þegar þessa daga sem að Suðurstrandavegur var ófær vegna veðurs til dæmis. Þannig að hann mikilvæg fyrir Grindvíkinga, já. Samtökin Landvernd hafa gagnrýnt rask sem verður við varnargarðana. Það mun væntanlega á endanum hraun fara þarna yfir. Það mun hérna, fela þessi ummerki eftir framkvæmdina. Ef ekki, þá framkvæmdina afturkræfa því leiti að það bara teki efni á staðinu. Það má segja að raskin sé kannski meira en við byggumst við í upphafi að því leiti að við ætluðum að hafa efnistökuna hraun megin og vera að byrja fyrr á að íta þessu. Ekki vitað hversu lengi gosið mun standa. Rögnvaldur segir sjálfsagt að klára umsagnarferlið. Líka varandi önnur mannvirki sem að við sjáum fyrir okkur þurfa að fara í, annars sjálfsagt eðlilegt að fara rétta leið með það í kerfinu. Hvaða önnur mannvirki eru það? Já, til dæmis hraunið fer að streyma niður af miklum ákafa niður í náttaga og er á hraðri leið
að Suðurstrandarvegi. Þá þarf bara að taka ákvörðum það. Ætlum við að reyna hérna, að tefja þetta frekar, ætlum við að fara í einhverju varnarvirki þar fyrir neðan eða fyrir ofan Suðurstrandarveginn. Og ef við ætlum að gera það hvernig varnarvirki og svo framvís, þannig að þetta eru allt spurningar sem við höfum eftir að svara. Fjármálaráðherra vonar að samstaða náist innan OECD samræmda skattlagningu á alþjóðlega miðla eins og Facebook og Google. Miklir hagsmunir séu í húfi. Gríðalegir fjármunir fær í auglýsingar á erlendum stafrænum miðlum eins og Facebook, Google og fleirum, en miklum vandkvæðum bundið að skattleggja þær tekjur. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra segir að það sé risastórt mál hvar eigi að skattleggja fyrirtæki sem selji vörur og þjónustu þvert á landamæri. OECD hefur unnið að því að móta reglur hvernig haga megi skattlagningunni og hafa íslensk stjórnvöld tekið þátt í því starfi. Það hefur tekið lengri tíma heldur en við vorum að vonast til, en ég bind enn vonur við að það geti skilað niðurstöðu vegna þess að sú leið að hvert og eitt ríki sníði sínar sérreglur getur einmitt verið til hagsbóta fyrir þá sem að eru hér að spila á regluverkið í hverju landi fyrir sig og við erum að reyna að ná utanum. Stefnt hefur verið að því að niðurstaður vinnu OECD liggi fyrir mitt þetta ár og samkvæmt upplýsingum úr fjármálaráðuneytinu er enn gert ráð fyrir því. Ég ætla að leifa mér að vera svona hóflega bjartsýnn á það vegna þess að hér eru að takast á alveg gríðarlega miklir hagsmunir og þetta hefur tekið langan tíma til þessa en OECD hefur gert kraftaverk á ýmsum sviðum og undanförnum árum til dæmis í að uppræta skattsvik og það hefur lukkast mjög vel. Upplýsingaskipti vegna skattamála hafa verið leitt á undanförnum árum á OECD og góð raun í þeim efnum er kannski svona eins og ísbrotur fyrir þessa vinnu. Þannig ég bind enn vonum við að við náum utanum þetta vegna þess að hér eru margir aðlar innanlands sem að treysta einfallega á að þeir geti notið sanngjarnrar samkeppnisstöðu gagnvart þessum alþjóðlegu risum. Tekjur slíkra fyrirtækja hér á landi skipta milljörðum en ef stefnt er að því að vinnu við þetta ljúki mitt ár hlýtur að liggja fyrir hvaða áherslur eru lagðar. Já, ég myndi kannski segja að í grunninn séu menn að reyna að ná utanum það hvernig menn geti látið skatta falla til þar sem að viðskipti eiga sér stað, óháð því hvar tölvurnar eru staðsettar eða höfuðstöðurnar. Starfsmenn Samherja hafa rætt sín á milli að kæra Jóhannes Stefánsson uppljóstrara til lögreglu í Namibíu fyrir það sem í skilabúðum þeirra á milli er kallað þjófnaður úr fiskbúðum. Þetta er fjallað í Stundinni og á Kjarnanum í dag og haft upp úr skilabúðum starfsmannanna að með þessu gæti Jóhannes haldið að hann missi vernd sína þar í landi sem uppljóstrari og þorið þess vegna ekki að bera þar vitni í samherjamálum. Umfjöllun miðlana byggist á tölvu samskiptum starfsmannanna sem lögmaður Samherja segir við Kjarnan að hafi verið stolið. Í umfjölluninni er einnig opinberað hvernig nokkri starfsmenn hafi skipulagt skrif í fjölmiðla og á samfélagsmiðla til höfuðs blaðamönnum og fleirum meðal annars í nafni skipstjóra hjá útgerðinni. Breska ríkisútvarpið hefur beðist afsökunar á viðtali sem tekið var við Díönu prinsessu árið 1995. Fréttamaðurinn sem tók viðtalið beitt í blekkingum. Vilhjálmur Breta prins segir viðtalið hafa aukið á ranghugmyndir móður hans ofsóknir. Viðtalið vakti heimsathygli þegar það var sýnt síðla árs 1995. Aldrei áður hafði neinn úr konungsfjölskyldunni talað svo opinskátt lífið innan hallarveggjanna. Samkvæmt niðurstöðum 127 blaðsýna skýrslu sem kom út í gær, þá sýndi Martin Basir, fréttamaðurinn sem tók viðtalið, Spencer Yardley bróður Díönu, fölsuð bankayfirlit, sem áttu að sýna fram á að fjölmiðlar greiddu starfsfólkjennar fyrir að njósnaðum hana. Þetta gerðan í þeim tilgangi að Spencer myndi kynnan fyrir Díönu og það gekk eftir. Well, the irony is that I met Martin Basir on the 31st of August, 1995. Because exactly 2 years later she died. And I do draw a line between the two events. It's quite clear from the introduction that I sat in on the 19th September 1995, everyone was going to be made untrustworthy. And I think that Diana did lose trust in really key people. This is a young girl in her mid-30s who has lived this extraordinarily turbulent and difficult time in the public eye. She didn't know who to trust, and in the end, when she died 2 years later, she was without any form of real protection. Í viðtalinu greindi Díana frá þunglindi og átröskum sem hún glímdi við, einnig rættunum framhjóhald Karls Bretaprins með Camillu Parker Bowles.
Well, there were three of us in this marriage, so it was a bit crowded. The interview was a major contribution to making my parents' relationship worse and has since hurt countless others. It brings indescribable sadness to know that the BBC's failures contributed significantly to her fear, paranoia and isolation that I remember from those final years with her. Í skýrstunni segir að innanúsrannsókn BBC á málinu hafi verið í skötulíki og að þar hafi það verið þakkað niður. We're deeply apologetic. Do you accept that you can draw a line between 95 and her death in 97? I can only be driven by what is in the Dyson report and the evidence I have in front of me. That clearly demonstrates major BBC failings, which, you know, I think it is a dark day for the BBC. Beyond that, I think I cannot speculate. Hönnunarmars er í fullum gangi og fer nú fram á heldur óhefðbundnum tíma, þar að segja í maí en ekki mars. Þetta er í 12. sinn sem hátíðin haldin en hún var fyrst sett á laggirnar í miðju efnahagshruni til að boða bjartsýni, nýsköpun og nýjar leiðir í hönnun. Á þessum þriðja degi Hönnunarmars 2021 kennir ýmissa grasa víða á höfuðborgarsvæðinu. Í sundlaug Vesturbæjar var ný sundfatalína bið að heilsa niður í slipp. Kynnt í samhæfðum dansi. Og í Hörpu meðal annars hægt að stíga inn í Iðnaðarbankanum við Lækjargötu og fylgjast með niðurrifi hans á nýstárlegan máta og skoða fljótandi flíkur, shape, repeat. En Sunna Valgerðardóttir í einum af fjölmörgum sýningasölum hönnunar mars þetta árið í miðbæ Reykjavíkur. Já, við erum hér stödd í Ásmundarsal þar sem að sýningin Hlutverk núna í fullum gangi og það félag vöru og iðnhönnuða sem stendur fyrir sýningunni og hún fjallar í rauninu að finna hlutum, ný hlutverk, þar að segja hlutum sem eru að missa hlutverk sitt eða hafa misst hlutverk sitt. En hún Þórey Einarsdóttir, hún stjórnandi hönnunarmars og hún getur nú örugglega frætt okkur aðeins meira þetta. Þórey, þetta 12. árið þar sem að hönnunarmars haldin. Hver er svona helsti munurinn á hátíðinni núna og þegar hún var fyrst haldin fyrir 12 árum síðan? Sko, Hönnunarmars, hann núna að fara fram og hann náttúrulega bara tekur á sig sitt eigið líf í raun og veru. Við reynum einhvern veginn að stýra því og svo að ferða bara algjörlega eftir því hvaða hönnuðir og arkitektar að taka þátt hverju sinni, hvaða mynd hann tekur á sig og það sem svo frábært við Hönnunarmarsinn að maður veit aldrei hvernig hann mun koma fram og birtast manni. En svona til að setja í samingi, hann alltaf stofnaður í hruni og alltaf talað hann sem sko boðbjöri bjartsýni og gleði og jákvæðni. Og ég held að það eigi svo sannarlega við í þetta skipti líka, þar sem við erum búin að vera alltaf bara í þessu heimsfaraldri og höfum geta haldið hátíðina bæði í júní í fyrra og núna í maí. Þið eru aðeins svo snemma í því til þess að sleppa við þessar tilslakkanir sem að eru boðaðar í næstu viku. Hvernig hefur þetta gengið þó að þessi aðeins búið að slakka á þá náttúrulega ennþá þessar takmarkanir? Það hefur gengið bara ótrúlega vel og ég vil bara nýta tækifæri og þakka þáttökundum hönnum og almenningi bara fyrir að taka svona vel í því að koma á hátíðina og sinna sóttvörnum vel. Og það alveg magna að sjá það að fólk að skrá sig inn, það að spreyta sig. Auðvitað þetta áskorun og þetta öðruvísi og við erum ótrúlega spennt að því okkur finnst gaman að koma saman og eiga gott samtal. En á sama tíma myndast öðruvísi upplifun og nánd við þáttekundunar og við sýninguna sem mjög skemmtilegt. Takk að kærlega fyrir þetta Þórey Einarsdóttir og gangi ykkur áfram vel og við ætlum að segja þetta gott frá Hönnunarmars í bili og kveðjum úr Ásmundarsal. Takk fyrir það, Sunna, og úr Ásmundarsal förum við út í heim því Ísland verður á morgun fyrsta landið í sögu Eurovision til að keppa í úrslitum án þess að stíga á svið. Og í dag var ljóst að íslenski Eurovision-hópurinn fær ekki einu sinni að vera viðstattur í Ahoy höllinni í Rotterdam annað kvöld þegar úrslitakeppnin fer fram. Heldur þarf að fylgjast með af hótelherberginu sínu ekki satt Björg Magnúsdóttir. Jú, þetta stendur heima og hér eru við Gísli Berg tökumaður hérna út á götu í Rotterdam skammt frá hótelun okkar þar sem allur íslenski hópurinn dvelur. Daði hefur talað það í viðtölum bæði í dag og í gæra hann óski þess mjög heitt að fá að vera í höllinni allavega grænaherberginu til að upplifa atriði þaðan en því miður þá bara leyfðu skipuleggjendur, EBU og keppninar það ekki þannig að við það situr
og við reynum auðvitað bara áfram að gera gott úr þessari þröngu stöðu sem ríkir hér í Rotterdam. Þannig að það verður gott íslenskt partí á hótelinu á morgun. Eins og í gærkvöldi, en það hlýtur að hafa verið mikið léttir fyrir þau að hafa komist áfram. Jú, heldur betur Heiðar. Það auðvitað þannig að lagið bara frá því að kom fyrst fram, þá hefur það verið ofarlega á vöðböngum og átt góðu gengi að fagna, en maður veit aldrei. Maður veit aldrei hvað kemur upp úr kjörkössunum, þannig að það var einstaklega ljúft þegar Ísland var lesið upp númer 6 í röðinni í gær og það brutust út svo einlæg og falleg bara fagnaðalæti hjá Gegnamax meðlumum sem voru með fánana og Jóa og Stefán þarna á iPad skjám þannig að þeir fengu að vera með. Þannig að þetta var falleg stund hérna en náttúrulega stórfurðuleg og ekki alveg þessi heildar Eurovision upplifun. En við erum eftir að sjá myndirnar af þessu en þú segir maður veit aldrei hvað kemur upp úr kössunum. Örstutt á Íslandraun hefa möguleika á morgun. Já, það algjörlega þannig. Ísland bara í topp 10 eins og staðan núna og hefur verið einhvern veginn alveg frá upphafi og núna bara allra síðustu tíma hefur Daði verið í fjölda viðtala hjá, við erum að tala ITV, BBC, CNN, Rás 2, allir þessi stærstu miðlar, þannig að það greinilega mikill áhugi og hann uppáhald aðdáenda keppninar, þannig að við bara fylgjumst öll rækilega spennt með á morgun og bara við þetta má bæta, það þáttur í kvöld á eftir fréttum og veðri Rotterdam kallar, enga viðtal við Daða og umfjöllum þessa stór furðulegu Eurovision keppni í ár. Takk fyrir þetta, Björg. Og við ætlum að líta til veðurs. Austan og norðaustan gola eða kaldi, þungbúið og dálítið rigning eða slidda norðaustan til en bjart um landið vestanvert. Það þykknar upp þegar líður á morgundaginn, hiti á bylnu 1 til 11 stig en allvíða næturfrost. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar fyrir hvítasunum helgina að loknum íþróttum. Og það Haukur Harðarson sem með þær í kvöld. Lykilmenn íslenska karlalandsliðsins í fótbolta gefa ekki kost á sér í landsliðshóp sem Arnar Þór Viðarsson valdi í dag fyrir vináttalandsleiki mánaðarmótin. Alþjóða Ólympíunefndin fullyrti í dag að Ólympíuleikarnir í Tókíó fari fram í lok júlí óháð því hvort að neyðarstig vegna COVID-19 verði enn í gildi í borginni þá. Og reynsluboltinn Phil Mickelson blandaði sér í toppbaráttuna á PGA-meistaramótinu í golfi með góðri spilamennsku í dag. Mickelson hefur ekki unnið risamóti í 8 ár. Ætlum að fara yfir það sem er helst í þessu fréttatíma. 150 fá að koma saman í stað 50 samkvæmt nýjum sóttvarnarreglum sem taka gildi eftir helgi. Einsmetrarreglan tekur gildi víða og grímuskylda verður undantekning. Skiptar skoðanir eru minni grímunótkun. Samið var vopnahlé milli Ísraelsmanna og Hamas í gær. Það hefur haldið í dag fyrir utan lögreglu aðgerðir eftir bænir við Mosku í Jerúsalem sem skildu nokkra eftir sára. Ekki áformað að hækka vestari varnargarðinn í Nafnlausadal meira, en hraunið komið í hæð við hann. Aðstoðar yfirlögregluþjónn segir að fari hraunið niður í náttaga, þurfi að taka ákvörðun frekari framkvæmdir. Fréttamaður BBC sem tók frægt viðtal við Díönu prinsessu árið 1995 beitti blekkingum til að komast í kynni við hana, leiðir ný rannsókn í ljós. Breska ríkisútvarpið hefur beðist afsökunar. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum á Rúf appið en þessum fréttatíma lokið. Njótið helgarinnar og verið sæl.